Mungu wangu anakuja, naamini nitamuona. Hatakuwa mgeni kwangu, sababu nimemgoja kwa muda mwingi. Mungu wangu anakuja, naamini nitamuona. Hatakuwa mgeni kwangu, sababu nimemgoja kwa muda mwingi. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Nina hakika nitaongea naye, niguse alama za misumari za mikono na miguu, anisimulie kisa cha ukombozi za mikono na miguu, anisimulie kisa cha ukombozi. Nina hakika nitaongea naye, niguse alama za misumari za mikono na miguu, anisimulie kisa cha ukombozi za mikono na miguu, anisimulie kisa cha ukombozi. Nina hakika nitaongea naye, niguse alama za misumari za mikono na miguu, anisimulie kisa cha ukombozi za mikono na miguu, anisimulie kisa cha ukombozi. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Wote waliolala kwa imani watafufuka na watamulaki mawinguni. Haleluya! Kwa hivyo tunapolala iwango terie njege ntole kondemea iwango tangase leo, jambo la nipa tumaini ni kwamba yule shujaa aliyekufa msalaba alishinda kifo. Sasa ninao wingi wa uzima wa milele na tumaini nililo nalo ni kwamba anarejea hivi karibuni. Haleluya! yabasandi bana bakena banene mangana nambetere intende ntera na yagoteranga emanu yengondi ngochare bwangu emechando togotera is for a while. Tunapitia all the problems we are passing through, all the crucibles we are passing through is for a while. The king is coming again. Hallelujah. Omoruoti ngocha aye eria kabere, buna amoganyete na gosemeria, ndometie ase okwegena. Amarwaire aya nabugwe, ekeregererio ya mambia akorekena. Maandiko yanadhihirisha kwamba kila kitu kitawekwa kando, maana tutamuona akirejea mawinguni. Haleluya! Biblia inasema kitabu ni cha kitabu ni cha Waebrania 2 mstari wake ni wa 9. Maandiko inasema Waebrania 2 mstari wa 9. Hebu tusome kama uko na Biblia maandiko. Hey! Karatiga baba nchwanga bono chigo changa bahacha bakarwe biroge bimwe karasta mwene ne twabusa karua bono baba kwa babina babiri korante biriko biri mbuya gotebe keno muri simika na ikaranse kia magaga oya gwe kia bari eh mugambi eh bonje ikaranse kia motwa ekere kuri gonkonya kendo. Haleluya! Sikiza niwaambie, naomba kumtangaza huyu shujaa wa msalaba. Sikiza, tulipopotea yeye hakuona aibu, hakuona aibu kufa juu ya msalaba, akaja akaja vyote, yani jambo la kuitwa, yani ya kuabudiwa, ya kuinuliwa mara kwa mara, hakuona hilo jambo ni jambo la kushikamana nalo, akaja akashuka ulimwenguni. Maandiko yanasema, hebu tusome. Sasa tumemuona yeye. Akimoko nganjira mukani musikali obunango saliaro moika. Ekene anja anja mumukane go saliaro moika. Igwa bono mbate anja mumukane go saliaro moika. Igwa bono ntere igwa soma bono. Soma soma. Ende twarorire. Ende twarorire. Oya korwe ko ko malaika. Ko malaika. Barabiaba. Igwa karatika karatika moina te utuke moina blanco eres. Ikimama horar. Igwa bona go tera soma. Soma. Ende twarorire. Ororire. Soma ende. Oya korwe ko moke. Korwe ko gendo keke. Ko malaika asekerege. Malaika asekerege. Eke. Nara Yesu. Ubaka irwe buto yabo nene. Katika baba. Njango yesu. Mangana yambitire tikana beke gotia sam. Ndabya mangana aye. Mbeke onsi omoyo. Nyorokere. Oronge. Ama abuyete onsi. Abantu muri moinemete. Onyetule amokara inua. Haleluya. Sikiza, anasema soma. Igwa bono, igwa, igwa. Aya ambitere tinta bono yokobina. Soma. Ebintu yabo nene na amasikani asengento y'obugutanga kwaye. Ilora, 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 ilora baba, ilora. Orere twarorire. Twarorire, twarorire. Ere. Oya korwe ko moke ko malaika. Kobo moke, kobo malaika. Asekerege. Asekero kega kilinto. Eke. Nara Yesu. Nje nkwaresa, kira. Igwantere igwe. Igwa. Igwa ngotere. Alishushwa kwa muda hapa ili kwamba afikie mwanadamu ambaye alikuwa potee. Maana maandiko yanadhihirishia kwamba mbinguni kikao cha mbingu kikaitwa, malaika wakaulizwa, nani atakaenda kuokoa mwanadamu? Maandiko yanadhihirishia kwamba malaika walisema wako tayari, lakini ikajulikana kwamba hakuna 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 uwezekano aliyeumbwa damu yake haiwezi ikaokoa kiumbe mwingine. Igwa igose kwa bale. Igwa mugambi weda mangana. Oyo igwa egetongwa kende amani ngaye tare kunyala kobari getongwa kende bagakani wabono kanyeka muganye. Haleluya! Shujaa wa msalaba akashuka ulimwenguni kwa muda kidogo erinda atotoria ntwe abaretwara goserekana na kare. Bono igwa bono obogima ndi naborobwo nobogima bwang'o Kristo. obwa Yesu igungotebe obogima obwate nobwang'o Wa Yesu. Eh, monto tagositwa igungotebe baba bakumukara nkwania wesipi bantu woman. Haleluya! Monto tagositwa baba motengo obogima mbwate nobwang'o Wa Yesu. motari ng'atanyereka. Haleluya! Nimbwate omusane nimwache. Nyanchete mono, niga nyanchete mono, nyanchete kegima, tinkoba moyo taiyo, mbuya kare ang'e. Erio twakwena amo ere na inche. Namanyete okogania morete oyomo, Onchikire ebiabande ring'ana rigiya, teba obwanchani bwaye, ekiagera tagakwa. Erio twakwana amo ere na inche. Haleluya. Nigungatanie obogima bono ogoire obogima. Sasa umepewa, umepewa nini? Uzima wa milele ndani ya mwana. Onye moyo orangana mina gwateba. Amina. Aro nyamore goteba mira abanto moikarase gitukia amaata ngogitagorane. Usinisaiye nani? Tingokora egasi ya bosa. Haleluya. Amen. Soma. Soma. Obekeirwe eguto y'obonene Keigwe gutwa yake. Yobile, erikiono. na amasikani ase engencho ye Igwa. Onya masikani agakare. Oyo tokwa masikani ng'o. Yesu. Yes. Nere. Biblia goteba ng'a nere. Igungotebe. Ekera akwete ase omosalaba, alipokufa msalabani. Ile siku ya kwanza, yaani ile siku ya Jumapili, alfajiri na mapema, malaika alishuka kutoka mbinguni, akaja mpaka pale kaburini. Biblia inanidhihirishia kwamba askari walitumwa mahala pale walinde lile kaburi, lakini malaika mmoja tu alitumwa mahala pale ili aje iwa kaki akibona nkwerese omomalaika agatuma mambia gagwiko akanyora abasikari barende toboina nandari basikari besete barenge KDF Kenya Defence Force barengo kopeteri ngotebie igunkoerese mumalaika oria agaikora mabweka basikari nabo barenge babwate chigurunedi babwate ebirwanero ebitindi mumalaika agaika gagoiko bakagunse bonsi maumama bibilia egontebia ng'a bagatigwa amaisara bagatigwa ng'a barore bakarigeria buna omena inowete tigakera etaya yoke omo acha mochi enokoiroka egocha kwaye kera etaya yoke nonya bange bakwanga wanjenji ere kwegenawa yayokoirana egocha kwaye omalaika bwomonene ekeraigetaria akanyora oboina boria bosiekire nerigena rinene abasacha bagosabaiti lakini ere akarisukia ensemo ekeraribeka ensemo malaika abontebia agasaime agakuna omwana akamotebia boka isokorangeire haleluya omwana akaboka akaringa ebitambaa biria ararete akaibeka motworo iyo ni ishara gani ya kwamba tabwato okwayirira igarengo isanegete agasoka abasikari bonsi bakamorora buna agosoka igo ngotangasere ngotebe tiangotangasere ngotebe naene chingaki batobegeta ase emechando hata ikiwa ni wakati ambao ametuweka kwenye vilinge vyao. Yaani kiringe ni barasa la wachawi. Igo nikwambie, tiga ngotebi rero, ekero batobegete ase emechando, batorendete gati gati yabo, eki tata agokora, yagotoma omomalaika oye otuoyia. Gaki onye moyo more, kanga naigwe mogoteba, lakini ase eng'encho okoranderia amagena, Omonene nankonye nare mwanyabanto. Igo nterenyigwe eki tata agokora, neba nabarogi. Igwa! Inche egento omanyete, abaga, egento omanyete, nanya koba amarogi ng'a okurire omorango. Inche nkobaga Nyasae ng'a mbuya mono, egochi mono ndigere tindi gwakanera. Haleluya! Mwaigwete? Mwaigwete abaancha bande aboba? Gaki monkanerie onkogamba are, oyo nkondeterera are, omorisia nemiya, ng'ai gwachia? Oyo okogamba nkondeterera are mokani, igwa nterere inyigwe, inyigwe, ancha monyigwe, igwa. Mwaigwete omosacha onde okorora ng'a ore ore security, mwaigwete eh, igwa, ba, mwaigwete bono ore security, nkwaigwete, nkwaigwete, inche security mbwate, inche egemete, ekiagera onye nomorogi. Bamwerana nomoiri bamenyokane ting'iyonda ire. Hallelujah. Have enough security. Igo ndi well safeguarded. Kende nkiria ogontebi ng'a ndikere omosigari. Omosigari mbwate abare abange. Igwa, buna bono omonto okorokwa Elijah, iga agotebia omonto okorokwa Gehazi ng'a Gehazi, tokaga ng'a abasikari ore nabarabwo, gose ejeshi obwate, iga ere enene goetania eroche y'Abamisiri. Tobwate ejeshi enene. Abanto bande aboba, mogambi buna baroche koira chikura iga, gogocha gotenena, omanye gochaka kwabua ng'a abanto bakunire omorango, ng'a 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 bangambire. Igo ngotebi, monto akonge, igo nterere, rema ekiagera oyokorendete nabugete abasigari aba okoegwa. Abande anga twakwete kare, I'm telling you, anga twakwete kare my friend, lakini eki tata atokoeire abana b'Omonene, otokoeire amang'ana amaya, iga atorendete, ekero ota igwa! Bagoetana baminyokani boka, haleluya, bagoetana batotiga tore moyo. Igwa, igwa ngotebie, naende ngotebie, igwa nkwarese, ngotebie, nonya nokorwara. Ekiagera Nyasae akorendete. Eh, igwa! Igwa ngotebia, ndere nkorete, eki Nyasae agotokora, ngotebie. Riangire baba, riangire. Kristo erure keng'wanso omotoria bw'ogoku. Iga ngotebie aye, igo ngotebie Mika omorisia Mika igo ngotebie, iga ngotebie iga. Ekero ekero bakoroberia ng'a bakobekere esumu, igwa, okoria esumu naende gwasakwa gwena, haleluya. Kareka batobekeire tata, kareka batobekeire aye okorenge. Nyasae oyo omuya, tokonywa amache okatogwenete. Haleluya! Igwa ntere nyigwe ekeng'wanso, igwa ng'otebie, Iye kafara iliyotendwa msalabani ndiyo imetufanya tuwe wajasiri kusimama machoni pao na kuambia ukweli macho peupe. Goika tobatebe. We have to tell them, ekiagera ekeene neke, baria bamwegenire Yesu mbare nobogima bwa riri bwa kare na kare, ekiagera ime ase Omwana o Nyasae ntore nobogima. Tore nobogima ime asare, ntobwate obogima, tari obogima bwoka obwa riri eri obwa kare na kare. Buna bono omanyete iga, igwa ngotebie, ime ase Yeso intwe nechiwoti, igwa ngotebie. Kina nkeiyo baratobue ekero tore ime ya Yeso. Petero akoboria ng'aki ee kwandangeire, lakini baada ya ogokobwatia tindanyore. Igo Yeso akomotebia, akomoenekeria omotebia ng'aki after this. Naye orabe ng'o? Omoruoti okogamba egento ki eke? Eyio Matthew nde 19, irana Matthew 19 baba. Matthew 19 verse 27 togende mpaka 28, igwe namariko agoteba, tegerera oigwe. Mosacha ore aa, igwa, tiga ngotangasere. Igwa omosacha ore aa, igwa omokungu ore aa, igwa abasae more aa, abake na abanene, abana more aa montegererete. Naomba mwende na ujumbe huu ni kwamba hata tukiwa maskini aina gani, lakini wakati mwana kondoo anapokuja ulimwenguni, sisi tutakuwa majaji wakuu tunaoshinda maraga. Bape suda ngotebi kero Yeso agocha omosacha igo noo ngakare noo nteneine chingaki echio my wife nasimile ntabe ng'a sweet I love you tingosimaeri ndigereti Yeso haleluya ndigereti Jesus. Ondigeretie ndatabe ng'a Omonene one naye bweka. I have decided to follow Jesus. I have Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No No turning back. no turning back. Igo ngotebie ense y'ekere gocha, igo ngotebie ense y'ekere gocha, igo ndatoke ndigereretie mocha kutoka mashariki, tutaona wingu leupe linalotosha mkono wa binadamu, na juu yake itaandikwa Sabato. Haleluya! Isabato nerikwigora samare some riko nasomeke buya mono Isabato nero ikimanyiririo eritenaine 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 yani mbege eritenaine erio yani eringocho yani enyangi yokogenda arari haleluya aye enyangi mokungu nantebie ng'a omwanchi nganye omotebie ng'a tigara aye nachire haleluya soma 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 eh soma bono soma bono Egoteba egoteba iga Eri Petero erio akamoiraneria. Petero akamoiraneria Rora, rora inde twatigire bionsi. igwa igwa aba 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 mbara bakorika chikura mbara nobara nobara bagogotebia ng'a tiga kora gento ki nterere bakungu chisoti na abasacha noigwete ng'a mogambi gankorocho omogoko nsinyire koeyana mogambi ekiting'io inche ekitokondoro ekitokondoro igwa ngotebie inche ekitokondoro otagokora ecampaign akorokwa Yesu naende chikura chiaerete kare. Haleluya. Inche kura omogambi inche kura tokondora nkobekerete laini ng'a yaani ngogotengera yaya ekura ero ningwakire lakini tokondora ngogotengera ekiting'io masacha naraimogete mambi na chinyimba eng'encho omwake bagwa ene yao gose yao ere yao narairire koro omosacha akoboka mambi eng'encho eye naki moigwete bateba ng'o ng'ogocha koira chikura eraundi eye. Naigure ng'ombe ing'ana gose retachire gose inki gochiara gochinyabera na gochiararia gochimoinanya nsembe noaikaransete lakini abahaja abahaja inche bono kiaturia abahaja omwaka mbuya mono mbuya mono ase eng'encho ogocha naroro nobwate riyanda lakini ikaransa ekerogo eke moina ekerogo eke iga iga mobeke ekerogo eke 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 mobwate okoboko eh. Yesu ase omosalaba nensoko engiya kowena obo Kalwari igo toge botambe royane timoke. Sokoro. Onye kobwate nyomba ng'a omochukuru nakobwekanie nigo bono ogokura, mochukuru, mochukuru. Aka nkebuna gekobaria lakini abagaka, abagaka. Omwana naimoka, akareta akareta omoiseke omwaka omwaka naimoka, omwaka o miaka isini, akareta omwana o miaka thelathini na tano. 35 years, na abana abe egento banchete ebesa. Ng'a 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 buda, buda ako na kibunda. Ise akibwate amang'ana, akibwate amang'ana, aiaiaiaiai. Igo nkomanya bono amang'ana ambete eri ntebe, nateba, Ntebe. Ohacha karankwane, onye if you are sure that you are a man, please wave at me. Onye komaete amang'ana nomosacha ore, ngweberie. Igo motantaine. Bang'ina aba ngonchanda bare aba, aba. Bang'ina aba ngonchanda bare aba. Bang'ina aba. Moroche bari gonchanda gaki. Mong'ina kanye korobe gose ngwakore otana korora ense eye. Ntegerere. Onye abasacha mbancha batooreke, bakorerwe ebatiso, abapastor ng'a barenge aa, abapastor, onye mwarenge aa pastor bori, anga twaberie amache, tobatise abasacha amaiso, oyio no Igwa, igo ngotangasere, igo ngotangasere. Huyu shujaa wa msalaba kile alichokifanya, wapendwa, maandiko yananidhihirishia kwamba mbingu ilikaa kimya kungojea ni nani atakayeenda kuokoa kizazi cha mwanadamu. Maandiko yananidhihirishia kwamba ile saa ilipotimia, akaaja vyote mbinguni, yaani vyote vya kuinuliwa, kaja ulimwenguni. Lakini naomba nikudhihirishie kile ambacho baada ya kumaliza ukombozi, anapotoka ama alipoanza kazi, alipokuja ulimwenguni, kile alichoanza akaita wana wa Zebedii hao ambao ni Petro na nani na Yohana. Ana ari ngai akobanyora ndoche bono soma ngaki agoteba soma bono soma bono negoteba soma negoteba eria agokora gento ki egento Petero akongoki neke tari kobori buna richara otebe ng'a bono mbwati iga akobori ng'a eri baada yokorua ingochi konyora ekero Petero akongoki lakini aye bono otamanyeti kende eki ogokora nokobwatia omonto bosa igo oro bagwate ng'a omogambi oto otosereire bono bibiti nachi nkore inche tindi gosera bibiti. Erio Petero akamoiraneria. Inche bitori gonsera bibiti, inche neribo ogonsera aria buna nkobua omanye ng'a nkogenda ande. Amang'ana ayio are. Soma, yachabire iga, soma bono. Erio Petero akamoiraneria. Erio Petero akamoiraneria, Rora, Rora, intwe twatigire bionsi. Twatigire birenga? Bionsi igo nkereki? Igo bionsi igo nkereki? Okoruba bakorire gento? Batigire. Egento kero okong'a okoria endagera bakorire gento? Bono, bono, bono igwa, ba, onye nokoremera chinsiaga, bakorire gento ki? Batigire. Onye, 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 onye nobokondakita, bakorire gento ki? Onye nobosikari, bakorire gento ki? Inki otari koiraneria baba? Onkumereti. Inche nkwete? Nki eke omong'ina ankumetie ambwaterete iga okobuga nkwete? Tinkweti, igo nde moyo. Eriki bono, eriki bono, eriki, eriki. Twagotunyanire. Bono twagotunyanire, ee bono. Inki rende toranyore? Inki, igwa, igwa, okobori kore ng'aki? Okuya. Inki torakore gento ki? Inki toranyore? Igo mbaenekerie abasacha more nabakungu, mogotiga bionsi emegondo yaino, chikiang'o kiang'o, amang'ana onsi pi, abagambi moramwachire amo okorika chikura omogambi, mogotokora abwati Yeso, buna mwanchire nkorakora tore kura ekampeni ya Yeso nkorakora tore. Eki kiagera twanchete. Oitabire, haleluya. Eh, bono tokorakora eya Yeso, eyaye manye gocha baada. Haleluya. Bono gogotiga ebi bionsi, ne chibesa chiao gochibeka aroro, nigo buna agoteba bono, soma, eriki bono. Yeso akabatebia. Yeso akabatebia. Nekeene nabatebirie. Nekeene ninche nabatebia. Ase ense enyia. Ase ense enyia. Ekero Omwana-o-mwanyabanto Ekero Omwana-o-mwanyabanto agochi-gocha. agochi gokora gento? Goikaransa ase ekerogo Gochi-gocha kiaye ki'obonene. goikaransa ase ekerogo giake ki'obonene. Eriki bono. Inwe abamwantunyanire. Baria mwensi. Baria Moche mwensi. goikaransera ebirogo bi'obonene. Ngenkweresa. Baria bonsi barenge abataka, abanto bako igwa nabatebia, mbatebie, mbarenge banyigwete, karaimoke igo onye konyigwete karankwanie. Haleluya! Onye korona echicha ng'a nabataka ekoriboka, Akimanga amoyio. Anga mono. Anga mono. Lakini bono igo ngotebi, omonda na omotaka eward neyemo. Eora. Eward neyemo. Igwa! Nonye noria omenyete mwaria, ogotiara amagocha kwao. Ogokwa goika Ogokwa goika Korinto. Ekero okwete noo tore, ekero okwete naende intwe tokorema oboina. Gwakunoire amache rende gati kware gokunora omosacha rende onye. Bakungu banoreire amabera. Bakungu mosesenigwe, kare nkwani for example, that is good. Inwe bakungu aba ba nabo bateba nywa amache ngwateba. Eh, nabo bateba ng'a karanywe amache omosacha kwaerire mono. Kai. Ancha monyo bw'abegeni, ng'a bonsi abamoitabire Yeso, bonsi, bonsi igo mpaka omosa nyomba noyo arenge, mpaka omosou eh. Bonsi igo mpaka oria ogoiterete omwana noyo are gento ki? Mpaka oria okourete omosacha mokona korwana noyo are gento ki? Lakini Yeso one omuya. Bwanchani bwa Yeso nobuya, Bwanchani bwa Yeso nobuya. Soma bono, soma, soma, soma bono toigwe, soma. Soma, abwo nabageni banchire, soma, igwa, soma. Ekerogo kiaye ki'obonene. Ekero agocha goikaransera ekerogo kiaye gia gento ki? Ki'obonene. Inwe mwanchire Kama omogeni ekero aikaranse, bono, Father, thank you. Keti tafadhali. Agoteba iga, soma bono. Inwe mwantunyanire. Inwe abamwantunyanire, igwa Yeso agoteba. Na moche goikaransera ebirogo bi'obonene ikomi Igo na bibere. moraikaransere ebirogo bi'obonene birenga Ikomi na bibere. ikomi na bibere bia Israeli. Eriki bono? Mokogambera ebisaku ikomi na bibere. Mokogambera ebisaku ikomi na bibere biang'o? Bia Israeli. Bia Israeli. Eriki bono? Naende bionsi otigete chinyomba. Igwa, igwa, igwa! Onde bwensi otigete kiminto, chinyomba, igwa, karatiga, igwa, enyomba eye, enyomba eye, enyomba eye obegete tiles, Enyomba eye okora abageni bagocha ng'a ase ebikoroto enyomba eye gokobisibi nogokong'u. Aye! Enyomba eye, enyomba eye okona kwerorera. And by the way ekero orakwe, naki buna Bibilia egoteba, getabu gia Saburi, karabeke ekiara abwo, Saburi arobaini na tisa, Saburi arobaini na tisa, ikomi. Beka ekiara gabo, onde takomokonya. Yegoteba iga. Yegoteba iga. Bonsi nigo bamanyete ng'a nonya nabanto abang'aini ngokwa bare. Bobe. Ng'a bonsi pi, mpaka chidoctor, abanto bakorokwa chiprofessor, bonsi pi ngokora gento ki? Ngokwa bare. Eri ki bono? Naboigo, Eh. nabare abariri na amachara. Nabare abariri na amachara. Erio batiga abanto abao bakoira chinyibo chiabo. Egari eye enene otari kondinia ng'a ogotenenia gwakinia ekerore baka igoro, ekero ogokwa nero nkorina nche gokwa igoro mochari. Is it? Ebi igwa abanto abang'ao mbaire gento ki eke chinibo chiabo iga ekeene keri ng'a igwa ngotebi gachia orore emechie Ase omonto akure emechie ere ng'a neyanyarete ake, abanto bagocha oo, igwa, Omong'ina oyomo narere amatanga, omong'ina oyomo narere amatanga abagominto, nkaboria ng'a oyo nere okwereire. Akarua oigwete ng'a baba ee, baba ee, mwana ominto, mwana ominto, agaika agaika omochie, akamanya koboria ng'aki, oyo okwete nomosacha gose nomokungu? Nkaboria ng'aki, eke kere gesakurera inki? Okagete nayioka ake ake, akamana koboria ng'aki, Iga kende ngiya tokori mochie oyo. Buna okora. Iga abanto abange ekero bachire amatanga tari bago bange babo bagocha ache for lunch. Na abande okemba esukari obogorie ogenda nero. Na abande ebichiko buna bono omong'ina oyo araire iga amaene moche mochake naende ebichiko mokonyora bionsi. Nonya na ebirasi Benson ningotebie ebirasi tokonyora bionsi. Eh, nki ekombora ndwete goteba bogirango iga? Naki natebire, okoigwa mbororo bweng'ente. Naki natebire ng'aki? Aye igo ngotebie, ebinto bi'abande takoira ekero gwachire amatanga, rera, keria kwaye gokwariera getigo. Bonsi baria batigete bionsi bagantunyana. Eriki bono. Tosome. Ee, Matthew twairanire, Ee bono. 29. Ee, 29 bono. Na onde bwensi otigete chinyomba, Onde bwensi otigete chinyomba, gose abamura bamwabo, tarora amaremo koba gento, tarora chimansi chi'ense koba gento. Gaki, abakungu nainwe karankwane gaki, nonya motantaine pi more chisoti, igo mbatebie. Ii. Gaki. Ake ense yakure. By the way, onye abanto bare batantaine pi nabakungu. Oroche omokungu somewhere, somewhere, some place, somewhere. Omokungu agotebiwa ng'a ogochika boyo ogatano naende oitaba. Number five, number kobore, naende okore Aii, haki. Haki atogwaka esabu orore. Iga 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 koringa ebiara, okobarwa ng'a naye mokanyarebe, na inche mokanyarebe, na gaki na gaki ense eye nchieke. Igwa, igwa ngende bwango nkore ekiagera abanto barosire. Soma buna agoteba, soma, soma. Gose basubati bamwabo. Oyo otigete basubati bamwabo. Gose ise. Gose ise. Gose ng'ina. Gose ng'ina. Gose abana. Gose abana. Gose emegondo ase engencho y'erieta riane. Gose emegondo, igwa, emegondo eye orwanererete, okobwatera enabi, emegondo eye orwa orwanererete, okogenda mpaka koti na otebe ng'a iko, inche ma, momura ominto ontoetana ng'a nomogondo, ninkomoboria ng'ai otagete nkobekere, nigo akwarenge, nagosukeire nagobekeire aa. Ekiagera oboremo nkogenderera borabwo ng'aki bong'ana. Ee, naende omonto asimeke abukato igoro. Abaancha batiga mbatebe iga, Omokungu gakobori gakobori ng'aki, ng'a naye nomosacha oisaine, gotebasukiri oboremo korigererete obe. Gokobogoria omoro ng'a naye gochire kobori ng'a bono inche nomosacha, ngwakuore atebe ng'a obe, nabo inche nagote chisegi, nagote chikora naende ning'o ogotebi ng'a genda obori, nere. Ninkobori borimo, ekiagera nimanyete ng'a oborimo bwane ase ense egochia gocha mbokore gento mboroo, ekiagera ase ense egocha igo ngotebie. Erio ekereng'ana ng'a ya mambia akororekana ebiita ikomi na bibere bia igoro bia Israeli, abwo nao ndabe abande ebiita ebi bikoro baigoirwe, abande togosoa Rubeni, abande o Benjamin, abande o Isakari, abande o Nafutali, abande o Joseph, abande wewe. Ng'ai orabe? Ebitina biao obwate ebinge, gokoigwa omwana onye areboetire. Igo orwarete mpaka abanto bagokumimura nki? I'm telling you, igwa abana bamone tiga ngotebie iga ekeene, nkeri ng'a bono iga ase ndochi nigoro, inche tintiti oborwoti bw'ense eye timborochi kende, amang'ana y'amaremo weka kando, na nini na nini weka kando, maana dunia hii tunapoishi tunaishi kwa muda haba, maana shujaa anakuja. Kora bwango. Namenteranigwe ara rigana. Amenteranigwe ara karenga? Ara rigana. Eriki bono. Na obogima bwa kare na kare. Obogima bwa kare na kare. Nabonyore. Bono eki giokanga ninki? Igwa. No, igwa, omong'ina igo ngotebi, na bwebisia oroe, igo ngotebi, na bwebisia oroe. Onyore obogima bwa ririri. Igwa, mbatakoe esukari, mbatakoe esukari. Baba igo ngotebi, mo, mo, igwa, mokamomura oyio ochire natakoe esukari. Aye egento ekenene karia ka osabe Nyasae oboruoti bwa igoro nobwang'o? Aye omonto tagona kobeka edeni etari deni, momura ekero kwamosometie okorire ochire mwaye na mokaye, tigana nere abere mwaye. Ng'a noo ogasete ng'a ng'a esukari eyao, oyo mokanyarebe nomosacha oye, kanyeka. Onye mosacha oye tabwatete kende, kanyeka iko. Siore. Manyete mwabande gesieri kobua. Igwa, naye baba igo ngotebie, ekero ngotebia aye baba, omosacha oyio, omo. Omosa omo omosacha oyio obwate, ng'ina oyo okona gocha obere gesieri boire boire, iga arakoragererie, ekiagera eki kware gokora ekeene, moarie agosesenie. Lakini komoa abana ng'a nakwanie abachokoro bao kwamanya gochia mogondo, na onyete goteba iga, Mong'ina oyio tari bana acha korora, iga ache omoe kende arie. Ng'a nagotigeire abana, gose arebe iga, tiga tanche naiborete, osoke ogende. Onye kore omong'aini, oroka riko, reta obokima emesa buna chinsa chiroo, mochwate obokima na amabere, aria igo tatebe ng'a nyabonyi one, ase agotacha bwagororoka. Lakini ebikungu bia rero giesibete kebe ebiange enyomba egesene, giasokire gochia ng'a twanane mache, giacha egento boira egento bosa. Ebi ntagete gokora ngoteba iga, ntegerere onye buna ngochia gokora, ntegerere oigwe buna omorandi agochia gokora bono, igwe buna omorandi agochia gokora, igwe ngotebie. Emiaka eria, igwa, ekero eng'ana ya eng'ana ya mambia agotena ase riraba, ntogenda igoro miaka elfu moja, togenda igoro honeymoon. Igwa ngotebie, bakungu mwakorete chinyangi aa, igwa mbatebie, igwa, honeymoon kwairete ewiki eyemo, lakini ekero Yeso agocha, natoire honeymoon a thousand years. Buna onkare, tondigia are, ndigia Yeso mbare, nkominyora ritunda ong'a, onye mwanchi one ogakora omominyorero namoa. Oye. Aye iga atweruete kogenda igoro. Onye totageti kwerua kogenda igoro, aye tiga kona komiga abanto edini, tanga ase egento ekemo. Onye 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 otageti kogenda igoro, tanga ase egento ekemo. Baria bakogenda, wacha waende. Kama huendi, wacha kutufinya sana, usituletee, usitubebee. Wale tumeamua, tumeamua. Haleluya! Mbarenge abanachire ng'a bamobwate Kristo ekeene pi. Agateba ng'a obomaene oyo nkobwati inche Yeso. Haleluya! Mm. Bwati Yeso. Igo ngotebie, omokungu, chandeka ase ekero kere egeke, ekiagera ogokwa ntokwe, lakini tutalala tu kwa muda kidogo, maana Yesu anatangaza haya. Kitabu ni cha Yohana. Yohana ni 11 mstari wa 11 anasema, ninajua kwamba yo, amini, Lazaro amelala, maana kifo hiki ambacho watu hufa tunajua kwamba ni kulala, maana mshahara wa dhambi utafuata baada ya ile siku tutakapomwona mawinguni. Waliolala katika Bwana watafufuka, na wale ambao hawata hawakuwa wamekubali Yesu watalala, watapata mshahara wa dhambi, maana wao hawatakuwa na upande katika ule mti wa uzima. Iga abana bamonene mubwate Kristo nero nobogima bwarire rieri bwa kare na kare ime yaye tore nobogima bwa kare na kare. Bono abana bamonene barenge amo nainche bagoteba ng'a omorandi ogochi gosaba nanchire kobwati Yeso. Haleluya! Ime yaye nobogima bore, ime yaye nogosemeria kore, ime yaye maete maete gosinywa buna ngo buna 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 ngogotiga, lakini ntakeire gogotebia ng'a ki, ancha omobwati Yeso, nere ore nobogima. Mwanyabanto kende nkeri barakoe, omoerio oye nogokorama na gogochecheria, lakini oyokorokwa Yeso, ere nakoe obogima bwa kare na kare. Nonye nabagambi amo teneine ang'ana chikura mokorigia, tiga mbatebie iga, igo mokoborageria mwakora naende oakeraini asande, naende oteba aye naya igoro, nyarebe igoro, igoro, nyarebe igoro, igoro, naende ogocha asore, mbarenge araimokie igoro.